pitre, miaule en mugissant sur nos tristes contrées, verse tous les frimas des mers hyperborées. Chaque jour, de l'hiver redoublant les rigueurs, apporte aux malheureux de plus vives douleurs. La disette, le froid étendent leurs ravages, de la faim, de la mort, les lugubres images me poursuivent partout au sein de ces remparts, et, non moins que mon cœur, attriste mes regards. Heureux qui, dans ces temps de deuil et de misère, ne gémit point en vain sur les maux de ses frères. Heureux, 3 fois heureux, celui dont les bienfaits peuvent de ses fléaux adoucir les effets. Tu le sais, Martin, quelle volupté pure on goûte à suivre ainsi les cris de la nature. Tu connais ce bonheur si doux et si touchant, d'arracher son semblable aux besoins dévorants, de voir en pleurs de joie et de reconnaissance de transformer les pleurs que versait l'indigence. Du suprême pouvoir, ministre généreux, dans des jours plus sereins, sous tes lambris pompeux, la foule des plaisirs accourait sur tes traces. Terre psychore à ta voix y conduisait les grâces. Momus les y suivait, caressé par l'amour, entouré par les ris. Et ton brillant séjour de ces folâtres dieux semblait être le temple. Quel contraste frappant aujourd'hui j'y contemple. Sans abri, sans espoir, consumé par la faim, de femmes, de vieillards, un déplorable saint errait en gémissant autour de nos asiles. L'air répétait au loin leurs plaintes inutiles. Hélas, ils n'obtenaient du reste des mortels que d'impuissants secours ou des refus cruels. Ils mouraient. Dans ton cœur la pitié s'est émue. Ton cœur restait encore leur foule éperdue. Tu parles, aussitôt par tes soins rassemblés, au sein de tes foyers, accueillis, consolés, de leurs membres transis, ils recouvrent l'usage. L'espoir d'un sort plus doux relève leur courage. Un salubre aliment, par degrés, sans effort, de leur corps épuisé ranime les ressorts. Échappés au tombeau par tes saintes largesses, contre un noir avenir riche de tes promesses, ils regagnent leur toit, éprouvant désormais que ce doux sentiment que l'on doit au bienfait. De Vauban, de Suffren, la main de la victoire, a gravé les exploits au temple de mémoire. Virgile et Fénélon, Poussin, Raphaël, ceignent sur le Parnasse un laurier immortel. Des Brutus, des Caton, la grande République, Rome récompensé par le chêne civique, celui de ses enfants dont les heureux secours des nôtres citoyens avaient sauvé les jours. Par quel honneur pompeux cette cité fameuse eût-elle consacré ta pitié généreuse? Chez un peuple sensible où toutes les vertus reçoivent à l'envi les plus nobles tributs. Pourquoi l'humanité, l'auguste bienfaisance, ont-elles que l'oubli pour toute récompense? Que dis-je? Quel blasphème osais-je prononcer? Loin de toi ce douloureux pensée. Le prix le plus beau pour un cœur magnanime est dans le bien qu'il fait et dans sa propre estime. Achève qu'au Martin, par d'utiles travaux, rend aux citoyens leurs droits et leur repos. Oubliant son délire, oubliant ton injure, à ce peuple souffrant offre sa nourriture. Au timide orphelin, du pauvre laboureur, soit l'appui, soit l'égide et le consolateur. Parmi ces nobles soins, si l'implacable envie, par ses complots encore, voulait troubler ta vie, tu la connais trop bien pour en être surpris. Oppose à ces fureurs un stoïque mépris. À ces cris odieux, réponds par ton silence. Par de plus grands bienfaits, surtout par la clémence. Et, remportant serein le triomphe de plus, force la haine même à louer tes vertus.